Gadewch i ni weddio. Diolch yn y tîn unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal tirdyn plith, tywallt, dy lan ysbryd arnom. I ni gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant, i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul hanner awr wedi 3. Ond yn agosau nawr fydd ein noson o emynau. Nos Iau Mai unfed ar 15, Mai 16, felly credu mai wythnos i nos Iau fydd hynny. Yma yn y capel am hanner awr wedi 7, neu noson o emynau. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, yn ei ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 20, a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma'n awr. Emyn rhif 20. Dawn darlleniad o lyfr y Diarhebion, y 5 benod ar ôl y salmau, dwch chi o hyd i Diarhebion, y 5 benod ac yn dechrau darllen yn y 15fed adnod. Felly Diarhebion, penod 5, adnod 15. If ddwfr oedd bydew dy hun, a ffrydiau allan oedd ffynon dy hun, tardded y ffynhonnau allan a ffrydiau dwfr yn yr heolydd, byddant yn eiddo ti dy hun yn unig ac nid yn eiddo dieithriaid gyda thi.
Bydded dy ffynon yn fendigedig ac ymlawen ha gyda gwraig dy ieuenctid. Bydded fel ewig gariadus ac fel iarches hawddgar, gad yw bronnau hyd y lenwi bob amser ac ymfodlona yn ei chariad hi yn wastadol. A phaham fy mab, yr ymddigrifi yn y wraig ddiethyr, ac y cofleidi fynwes yr hon nid yw eiddo ti. Canes ffyrdd dyn sydd yn ngolwg yr arglwydd, ac y mae fe'n dal ar ei holl lwybrau ef. Ei anwiredd ei hun a ddeil yr aniwiol, ac efe a ddelir a'r haffau ei bechod ei hun. Efe a fydd farw o eisiau addysg, a rhag maint ei ffolineb yr a a'r gyfeilion. Bydde bendith Duw ar iair sancta ddef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto ein bod yn gallu troi at y ti ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch i ti ein bod yn gallu dod o'r flaen fel dy blant, oherwydd yr hyn rwy ti wedi ei drefnu ar ein cyfer ni. Cyn i'r byd cael ei lunio, cyn i'r byd cael ei ffurfio a'i greu, i ti drefnu ffordd y bydde ein pechod yn cael ei hoelio i groes dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Y bydde trefnais dy ffordd y bydd gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn ein golchi ni yn wynach na'r eira. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd i achawdwriaeth, yn diolch i ti dy fod wedi edrych arno, dy fod wedi trefnu y bydd ffordd y byddwn ni yn dod i weld ein pechod. Ac yno, Dduw, i ti'n harwain ni at droed y groes. Ni'n diolch i ti o Dduw am yr hodd o ffydd i ymddiried yn yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist troson. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, bydde ti yn dod ar gwirioneddau yma, i'n celonnau ni o'r newydd, a byddwn ni yn teimlo'n celonnau yn llamu oddi fewn wrth i ni ystyried yr hyn sydd yn wir amdano ni, beth sydd wedi digwydd i ni, yr hyn sydd o'n blaenau ni hefyd. Beth bynnag fydd trealon bywyd, yr wyt ti o Dduw wedi peri y fydd diwedd ein taith. Bydd na orfoledd, y bydd ein ffydd yn troi'n olwg, y cawn dy weld i wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, y bydde ti yn helpu ni i ddyrchafu'n llyged yn wastadol tuag ata ti. Y byddwn ni yn codi'n golygon arna ti ac yn edrych tuag ata ti am y nerth sydd ei hangen wrth i ni rodio ar hyd taith bywyd. Ac yn gweddio, Dduw, yn wyneb yr holl amgylchiadau, yr holl dreialon, yr holl siomedigaethau, yr holl lawenydd hefyd o Dduw. Bydde di ni'n cadw ni ar y llwybr y cil. Na fyddwn ni yn cael ein temtio i droi o'r naill ochr neu'r llall. I ni yn gweddio, Dduw, a bydde di yn ein nerthu ni i fod yr hyn y dylsyn ni fod. I ni yn gweddio, Dduw, y byd ysbrydu ar waith yn ein plith ni yma, ymhlith dy saint, wrth i ni ystyried y gwirioneddau yr efengil, y bydd hyn yn peri ein bod ni yn cynhesu fwy. Na fyddwn ni'n oeri tuag at y bethau di, ond bydd ein celonnau ni yn cynhesu ac yn dy foliannu ac yn dy garu di fwy ac yn dy wasanaethu di'n well. O Dduw, i ni'n gwybod y peth lleia sydd ei hangen ac i ni yn troi o'r naill ochr ac yn gweddio bydde di maddu ni am hyn. Helpa ni i ddofal barhau, helpa ni i fod yn ffyddlon. Rho'r nerth sydd ei hangen. I ni yn gweddio a byd y bresenoldeb i'w deimlo yma ni'n plith ni heddi. Gad i ni wybod dy agosatrwydd trwy gydol yr oedfa. O Dduw, gad i ni brofi dy fod yma'n siarad â ni, yn ein cysuro ni, yn ein argyhoeddi ni, yn ein nerthu ni fod yr hyn dylsen ni fod. Ni'n gweddio o Dduw a byd y bresenoldeb gymaint, a bydd na rai hyd yn oed yn gwrando. Ac o Dduw, y bydd na argyhoeddiad o'i pechod yn dod, ond o y bydde di yn ei harwain nhw at y feddyginiaeth sydd yna. At yr achubiaeth sydd yna yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, terdyn plith. Bendithia ni nawr, i ni'n cyflwyno yr holl ddydd i ddofal di, ni'n cyflwyno'r wythnos sydd o'n blaenau ni. I ni'n gweddio yn arbennig am y noson o emynau, y bydd na rai yn dod o Dduw, ac yn ymuno gyda ni, ac wrth ddod y byddant yn dod o dywyllwch i oleuni. Felly o Dduw, terd gweithio, rho disgwyliadau mawr yn ein celonnau. Terdyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiannau ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych chi'n ei ganu emyn 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fe'm cododd ar fy nhraed. 298 ac yw'n sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o lyfr y Diarhebion, bumed benod ac adnod 22. Diarhebion 5 adnod 22. Eian wiredd ei hun a ddeil yr aniwiol, ac fe a ddelir ar haffau ei bechod ei hun. Wrth i ni ystyried y Beibl fel cyfanwaith. Beth sydd yn anhygol yw allan ni feddwl ar hyd sawl trywydd, beth sydd yn gwneud y llyfr mor rhyfeddol. I ni'n gwybod ei fod yn rhyfeddol gan mae gair Duw ydyw. Ac i ni'n gwybod felly pa bynnag faes i ni yn mynd i edrych arno, o pa bynnag ongl newn ni edrych ar y Beibl, mae iawn fydd e. Na fydd na gamgymeriad. Gan mae gair Duw ydyw. A mae'n anhygol dros y canrifoedd, does neb wedi gallu dod o hyd i unrhyw gamgymeriad drwy gydol y Beibl, pan ni'n ystyried agweddau fel y proffwydolaethau, ac pan ni'n meddwl am y nifer o proffwydolaethau, sut maent wedi cael, bod pob un wedi dod yn gywir, yn fyw, wedi dod yn weithredol, bod wedi cyflawni. Mae hwnna yn ei hun yn gosod llyfr yma ar wahân i bob un llyfr arall yn yr holl fyd. Pan ni'n ystyried y cynnwys, pan ni'n ystyried trawstoriad o awduron dros ganrifoedd o flynyddoedd, a nad oes dim un yn anghytuno da'r llall. Mae hwnna yn ei hun i gael un llyfr gyda gymaint awduron. Dim gwrthweid yn unlle, does dim un man o Genesis hyd at Guddiad lle mae yna unrhyw beth, unrhyw ffaith, unrhyw ddatganiad yn gwrthweid y naill neu'r llall. Pan ni'n meddwl mae ffeithiau gwyddonol sydd yna. Mae yna ffeithiau gwyddonol yn yr Hen Testament yn cael ei gyhoeddi nad oedd dyn wedi ddarganfod yn wyddonol am ganrifoedd o flynyddoedd. Ond yr oedd gweision yr arglwydd wedi derbyn trwy'r Ysbryd Glân
y ffeithiau yma sydd yn dod trwyddi draw yn yr Hen Testament, i chi'n ei weld ac yna, dim am flynyddoedd diri mae gwyddonwyr wedi dod i weld bod y ffaith na'n gywir. Mae e'n lyfr anhygoel. Ond i ni'n gweld hefyd pan i ni'n dod ar draws datganiadau fel hyn. Pan nad oes na gamgymeriad, pan nad oes na gwrthweid, pan bod gymaint o awduron yn dod at ei gilydd, yna mae'n rhoi rhyw fath o naws arall i ni sylweddoli. Ie, gwir, gair Duw yw hyn. Ond dyma i chi ddatganiad pan ni'n rhoi yn goleuni hynny gyd, adnod 21. Canis ffyrdd dyn sydd yng ngolwg yr arglwydd ac y mae fe yn dal ar ei holl lwybrau ef. Fe ddylai'r ffeithiau eraill i gyd fod wedi peri ni eistedd i fyny ac meddwl, wel, i ni methu gwthio gair Duw o'r neilltu rywsut. Ond pan i ni'n dod at adnod fel hon, am ddatganiad, pan i ni'n meddwl am yr adnod i ni'n edrych yno fel testun, ond yn dod cyn hynny, fod yr arglwydd yn gweld pob dim. Canis ffyrdd dyn sydd yng ngolwg yr arglwydd ac y mae fe yn dal ar ei holl lwybrau ef. I ni yn sicr yn byw mewn byd, ond i ni lle mae yna gamerau ym mhobman. A dyw pobl ddim yn licio fe nagyn? Dyn nhw ddim yn licio fe. Os ych chi'n parcio Reed Street, bron iawn wedi dod yn amhosibl i yrru yn enwedig mewn ardal nad ych chi'n gyfarwydd ag achos chi'n gwybod fod yna gamera rhywle. Chi ddim yn gallu gweld y marciau ar y lôn, yr ffyrdd ar gyfer y bysys yng Nghaerdydd yn broblem fawr. Chi'n gyrru ar hyd y lôn a chi'n sylweddoli bod yna rhyw linell sydd yn dangos mai bws ar gyfer lôn ar gyfer y bws yw e. A fi yna gamera rhywle wedi'n dal ni. Ges i llun yn garedig iawn o'r maes awyr. Ymryste. Anfono nhw luniau i fi am ddim. Wel, oedd e ddim am ddim nag oedd. Oedd e 90 pint. Os nad o'n i'n talu'n fian. O rai fi dalu am y lluniau hyfryd o fy nghefn yn rhoi y bagiau mewn i'r car. Achos oedd e mewn man lle doeddech chi ddim fod i roi bagiau mewn i'r car. Oedd yna gamera yn bob man. Ac felly maen nhw wedi cael lot fawr o arian oherwydd bod ni wedi rhoi y bagiau mewn i'r car. Mae yna gamerau yn bob man yn does. Mae yna rhywle yn checio arno ni trwy'r amser. Recordio popeth. Mae hyn oed y ffonau symudol. Yn o be fi'n deall. Mae pobl yn gallu darganfod i ni'n clywed llawer yn dydyn yn y newyddion am y gwleidyddion a'r negeseuon wedi cael ei dileu ac maen nhw'n gallu mynd nôl a ffeindio be maen nhw wedi dileu ac yn y blaen. A mae yna rhywle yn gallu darganfod rhywbeth amdano ni trwy'r amser. Fydd yna rhyw record ohono fe. Ond dyw hwnna'n ddim byd. Dyw cael diryw 70 pint am roed bag yn y car. Yn ddim byd, bod yn rwystredig tu hwnt i feddwl bod nhw'n neud y fath beth. Ond pan i ni'n meddwl bod yr arglwydd yn gweld ac yn cofio ac yn talu sylw ar bob un gweithred, bob un peth i ni'n feddwl amdano. Dyna beth mae'n dweud fan hyn, mae'n lot fwy brawychus, nag yw e? Mae'n rhwystro ni bod yna rhyw gwmni maes parcio yn neud lot fawr o arian. Mae'n rhwystredig fod y cyngor yn mynd allan o'i ffordd, ble bynnag i chi, pa bynnag rhan o wlad, mwyn i'n dal ni, mwyn cael mwy o arian i neud be bynnag dyn nhw yn neud neu ddim yn i'w wneud. A mae'n rhwystredig, ond o fan hyn, y mae gan Duw yr hawl yn does. Fe sydd wedi creu y byd yma ac mae wedi dweud dwi'n edrych ar y byd ac fe fyddwch chi'n atebol. Dyna'r neges, nid yw dyn am cydnabod y fath beth ac maen nhw'n dweud bod yn hen ffasiwn. Ond dyna be mae gair Duw yn ei ddweud. Gair sydd heb unrhyw wall. Dim un gwrthwediad. Gair sydd wedi brofi fod yn air Duw. A mae'r gair hwnnw yn dweud wrthyn ni nad yw Duw yn colli dim byd, y mae'r holl alluog, yr un sydd yn holl bresennol, yn gweld pob dim. Mae'n gwybod yr un sydd yn ein calonau, yn ein meddyliau. Mae'n gwybod hefyd ac yn deall yn bob cymhelliad. Mae hwn yn fwy na be mae camera yn neud. Am bellach chi'n teimlo, gyd i ffonio nhw lan i ddweud wrthyn nhw, chi'n sylweddoli beth nes i roi y bag yn yr car, a oedd y golen goch, oedd e ddim wedi ymharu ar neb. Ond ych chi'n meddwl byddai'r holl drafferth o fynd i'r llys i brofi iddyn nhw. Dwi ddim yn werth nag yw e?
So nhw'n gwybod y cymhelliad, dyn nhw ddim yn gwybod ar hanes tu nôl y peth, dyn nhw ddim yn deall y sefyllfa, ond beth i ni'n gwybod gyda Duw yw, mae'n gwybod y cyfan a fydd e'n barnu yn ôl hynny. Mae e'n gwybod pam i ni fel i ni a pam i ni'n gwneud beth ni'n neud. A does dim camgymeriad gan Duw. Mae e'n deg ac yn gyfiawn, dyna beth i ni wedi dysgu o air Duw, mae Duw yn gyfiawn ac felly mae'n gweld pob dim, ond mae'r canlyniadau mae'n dod ato yn berffaith gywir, yn deg. Hynny yw, fe wel y cyfan yn y goleuni cywir. Does dim agwedd nad yw yn deall. Ond mae e'n fwy brawychus, achos mae'r adnod 21 yn mynd mlaen. Y mae fe yn dal ar ei holl lwybrau ef. Hynny yw, nid yn unig mae'n ei weld ond mae'n ystyried y cyfan ac yn meddwl dros y cyfan. Mae'n gwybod. Mae yna fanyldeb yn hyn. Mae'r cyfan yn iawn, yn deg, gyfiawn, ac yn barnu yn ôl yr hyn y wel ac y dealla, ac mae'n gwbl glir. Nawr, am wirionedd, efallai gallu'r dweud, dyma i chi yr hyn sydd angen ar ein gwlad ni bellach. Yw'r ymwybyddiaeth bod Duw yn gweld a chlywed a deall y cyfan. Yr ymwybyddiaeth hynny bod na atebolrwydd. Mae yna rhywbeth rhyfedd ar yr oes yma, yn does? Mae yna'r fath gymysgwch, mae yna fath dywyllwch, mae yna fath ddryswch yn y ffordd, mae nhw'n ystyried pob dim. Dyn nhw ddim yn credu bod lle i gosbi dim mwy, a does dim atebolrwydd, ac yna pan mae rhywun yn ei gwylltio nhw, maen nhw eisiau nhw cael eu cosbi. Dyn nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n ei gredu dim mwy. Dyw'r byd yma, maen nhw wedi dod â drwy gasgladau fwyaf rhyfedd, ond na fydd yr ysbryd glân yn dod ac yn llenwi'r lle, ac yn dod efallai ar ofn yma. I ni'n byw mewn ofn pan ni'n gyrru'r car. I ni'n ofni'n gyrru'r car achos ni'n meddwl, ydw i'n cael bod yn y lôn yma? Ydw i'n gyrru yn ôl yr cyflymder cywir? Ydw i fod i droi lawr y lôn yma? Mae bron yn gymaint o arwyddion mae bron yn amhosib gwybod, a oes gen i hawl i droi lawr y lôn yma? Ac ni'n ofni gyrru'r car mwyach. Ond o'na fydd yna fwy o ofn am sut dwi'n byw, a sut dwi'n siarad, a sut dwi'n ymateb, a sut dwi'n byw yng ngoleuni y creawdwr sydd wedi fy ngwneud i. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr hyn mae'r adnod yma'n disgrifio fel gafael pechod. Yn ail, ffolineb dyn, ac yn olaf yn drydydd, un gwaredwr sydd. Wel, yn gyntaf, gafael pechod. Ei anwiredd ei hun a ddeil, yn dal, a ddeil yr aniwio. Ac fe a ddelir a rhaffau ei bechod ei hun. Nawr, y darlun a geir yma yw un o rwyd sydd wedi osod i ddal adar neu anifeiliaid neu beth bynnag, ni'n meddwl am rhwydi sy'n pysgota, neu rhwyd i ddal rhyw anghenfil, rhyw anifal gwyllt, neu rhyw adar neu beth bynnag yw e. Y math o rwyd felly ni'n sôn amdano. Neu magl sydd yno i ddal ac i gadw'r creadur rhag mynd i ffwrdd. Dyna'r darlun sydd yn yr adnod hon. Ac yn aml, ni'n meddwl am rwyd neu fagl fel dull creulon o ddal. Hynny yw, nid oes bwriad yn aml i ryddhau'r creadur, i ddal mwyn cael gwared ar y creadur yw'r syniad sydd gyda ni fel arfer am fagl neu am rwyd. Yn sicr, i ni ddim yn meddwl ar hyd yr ystyried modern yma o falu am bob anifel bach i ni'n dal, ac i ni'n dal nhw mewn bocs bach, ac i ni'n mynd â nhw 2 filltir i ffwrdd ac adael nhw mas i natur to. Dim math yma o fagl i ni'n sôn amdano. Mae'r un yma'n eitha creulon. Mae'n gadarn, mae'n effeithiol. Ac fe ddefnyddir abwyd yn aml i ddenu'r creadur. Ac yna ni'n gweld disgrifiad yn dydyn ni, yn y darn yma o bechod sydd yn ein denu i'r ddalfa ac am ddalfa. Mae y mor dyn. Pan ni'n cael ein dal yn y ddalfa yma, yn y fagl hon, yn y rhwyd yma, mae'r ddalfa, mae mor dyn, mae mor gadarn. Does dim modd ffoi o afael yr rhwyd anferthol yma. I ni'n plethu'n breichiau trwyddo fe ac i ni'n gaeth, i ni'n methu dod o hwnna. Chi allu dychmygu rhai teclynau, falle bod yna rhyw ddanedd miniog yn gwasgu, ac os chi'n cael eich dal yn y magl, fe fydd y dannedd yma'n gwasgu mewn yr goes trwy'r croen, fydd gwaed yn ymddangos. Mae'n erchill yn diwy. Ond mae'r
hyn i ni'n disgrifio fan hyn yn fwy o tragedy, lle mae enaid yn cael ei ddenu gan bleserau amrywiol, rhai anfoesol, rhai chwant y cnawd efallai allan ni roi, pob math o bleserau mewn fan hyn, ac eto y pleser yn llawn gwenwyn ac yn arwain at y gaethiwed. Mae'n ddarlun triennus sydd yma o bob un ohonom, genir pob un ohonom ni'n gaeth i bechod o'r eiliad cyntaf i ni wedi'n dal yn yr hwyd. Ond mae yna rhyw fath o elfen ychwanegol i ni'n syrthio i'r temtasiwn dro ar ôl tro. Pan mae temtasiwn yn dod o'r traws ni, mae mor hwyd yn dweud cael ein dal. I ni'n ildio. Yr arferiad wedi chychwyn efallai, ac yna unwaith mae'r arfer wedi cychwyn, mae'n cynyddu, ac mae'n parhau, ond dyna sut ni'n gweld yn y byd. Pan mae pechod yn ein dal ni, i ni'n rhwydd iawn, yn gloi iawn, yn gallu cyfiawnhau ac yna mae'n aros fel rhan naturiol, ac i ni wedi dweud, mae popeth yn iawn, mae pawb arall yn ei wneud e. Ac nid yw'r enaid am droi o'r arfer, mae wedi dod yn rhan o fywyd bellach, ac mae'n gwbl dderbyniol. Mae'r un fath pan ni'n meddwl heddi, cofio rhyw sgwrs bach rhai blynyddoedd yn ôl, a mae'r rhai bod fi wedi dweud hyn, pan oedd y siarad am y sefyllfa o ran priodas a cyd-fyw tu fas i priodas. A fi'n cofio rhai'n edrych arno fi, erioed wedi clywed y fath beth. Dim yn gwybod bod y fath beth i fod yn foesol hyd yn oed. Dwi ddim yn normal o'n nhw'n meddwl. Chi ddim yn neud hynny, mae rhaid arbrofi maen nhw'n dweud. Mae rhaid checio gyntaf bod chi fod i briodi. Ac felly mae rhaid chi arbrofi ym mhob maes. Ac felly does dim ots os ych chi'n cyd-fyw ac yn anfoesol. Dwi ddim yn anfoesol, maen nhw'n dweud. Ond mae gair Duw yn dweud i fod e. Ond maen nhw'n dweud dwi ddim. A dyn nhw ddim yn gwybod bod gair Duw yn dweud i fod e. Ac felly erbyn hyn, i ni'n sôn, dim ond hanner canrif yn ôl, bydde pobl wedi gweld i fod yn anerbyniol. Ond nawr maen nhw'n ymddiheirio. Mae hyn o llywodraethau nawr yn ymddiheirio am y safbwynt yna hanner canrif yn ôl. O na, ddylen ni ddim fod wedi dweud y fath beth bod hwnna'n anghywir, ond nid yna pa mor bell i ni wedi mynd. I ni'n mynd cannoedd yn bellach na hynny, na beth wedi ddisgrifio nawr. Mae beth yw sydd yn dderbyniol nawr o ran y byd moese? Y tu hwnt i ddisgrifiad. Mae'n bell o air Duw. Bron iawn, gewch eich carcharu am gwestiynu'r peth. Gallwch chi golli'ch swydd os ych chi'n dweud bod rhywbeth yn anfoesol. Ond dyma beth sydd yn anhygol yw hyn, pan mae'r arfer yma'n dechrau, a chi wedi normaleiddio, chi ddim yn dderbyniol, yna'n aml iawn, mae'r arfer yn dod yn arfer hawdd iawn. Unwaith chi wneud unwaith, i wneud y ddwywaith, a mae'n cario ymlaen, Pa bynnag bechod i ni'n sôn amdano, a mae'r arfer yn dod yn rhan o fywyd. A fedrwch chi ddim wneud hebddo fe. I chi'n gwybod ei fod yn eich dal ac yn eich caethiwo hyd yn oed, ac falle'n gwybod wneud e arwain at beryg. Ond na, mae'r pleser gymaint. Mae pleser yr eiliad gymaint, dyw e ddim yn ormod o beth i chi feddwl, wel, na i ddim meddwl am y problemau neu'r goblygiadau. Nid as yn o'n i wastad yn rhyfeddu, mae'n fwy perthnasol i flynyddoedd yn ôl, at pobl oedd yn ysmygu sigaret. Ac byddai'r mwyafrif o bobl ifanc, sa'n bod sawl blwyddyn maen nhw wedi cael ei rhwystro rhag hysbysebu y sigarennau. Ond mi roedd pan o'n i'n blentyn, mi roedd bob un wal fawr a llun o paced o sigaret. Yn bob man. A dyn mawr cyhyrog neu dynes bert ac yn smygu. Ac oedd bob man ar y teledu, ar y radio nhw'n hysbysebu ar y teledu, ac yna chi'n cael yr cwmnïau gyrru ceir cloi yma, pan o'ch chi'n cael y rasis yma. Nhw oedd yn rhoi'r arian iddyn nhw, ac yn rhoi digon o, ac oedd nhw'n hysbysebu nhw ar eu ceir nhw yn bob man, oedd yn bob man. Bod nhw'n gwybod bod yn niweidiol i'r corff. Roedden nhw eisiau chi brynu'r sigaret. Yn gwybod bod bob un anadliad o'r mwg mewn i'r corff, yn ei niwed i'r corff, ond ar ôl chydig bach o amser wrth gwrs, fe ddaeth yn fwy amlwg bod yn ddrwg iawn i'r corff. Ac yna chi'n cael arwaelod y paced. Mae ysmygu yn gallu neu chi'n sal. Ond nhw'n gwybod bod yn waith yna.
Ond oedd pobl dal yn prynu, yn gwybod bod yn enw sal. Pobl oedd yn mynd allan i redeg ac yn mynd i'r gampfa ac yn cadw'n heini, bita bwyd iach, oedd yn bita llysiau, oedd nhw'n mynd i'r siopau fwy o drud i prynu'r llysiau organig, oedd nhw'n gwneud yr holl beth yma, ac yna pennu paced o sigaret ac yn ysmygu sawl un bob dydd, yn gwybod bod yn gwneud niwed mawr i'r corff. Ac yna ar ôl chydig bach amser, dechreuon nhw roed mae ysmygu yn lladd. Ac yna ar ôl chydig bach amser, doedd dim modd hysbysebu mwyach. Ond mae dal yn broblem, a maen nhw pethau eraill nawr yn cymryd lle nhw. Ond mae pobl yn gwybod fe allan ni cael cancer, a cancer difrifol iawn, os na i ysmygu ac yn nadlu, hyd yn oed yn yr un stafell ar rhywun sy'n ysmygu fe, ond maen nhw dal yn ei wneud e. Dyn nhw ddim eisiau cael cancer, ond maen nhw'n gwybod mae'r pleser, be bynnag yw'r pleser, gymaint maen nhw'n fodlon dioddef rhywbryd. Dyna gafael y mae'r ysmygu allan ni ddefnyddio llawer o bethau. Ond nid yw'n debyg iawn i bechod, ond nid yw e? Mae pechod yn ei niwed anferth i'r enaid. Ac mae yna rybuddion wedi bod ers y dechrau am beryg pechod. Mae'r ateb wedi cael ei rhoi trwy'r ysgrythyr. Sut i ddod o y gafael yma sydd gan bechod. Ond anwybyddu ac anwybyddu. Mae'r arfer yn dod yn gaeth. Maen nhw wedi cael ei genu'n gaeth. Ni'n gwybod na, do'na dechrau'r broblem, ac yna maen nhw'n ychwanegu ato fe. Mae e fel bethau nhw'n pentyrru ar eu caethiwed gyda'i pechod. Ac maen nhw'n mynd fwy a fwy ac yn derbyn ac yn dadlau achos ac yn dweud bod nhw'n gwbl dderbyniol. Ddim yn fodlon gwrando ar y rhybuddion, ar yr efengil yn pledio gyda'r enaid, o beryg y magl o bechod ac yn ei clymu nhw lawr. Parhau yw dyn i blethu yr haffau sydd yn ei glymu lawr. Dyna be mae'r adnod yn dweud. Mae'r adnod yn dweud, ei enwirydd ei hun a ddeil yr aniwiol, ac efe a ddelir ar haffau ei bechod ei hun. Mae'r haffau yma yn ei gadw e lawr. Nid yw am ddod yn rhydd hyd yn oed. Dyna i chi ddifrifoldeb y sefyllfa. Nid yw yn fodlon gwrando. Dw e ddim eisiau dod yn rhydd. A pharhau i blethu rhaffau ei hun. Dyna beth sy'n mor drist. Mae dyn yn gaeth, ond mae e'n plethu ei rhaffau ei hun yn ddyddiol, sydd yn ei glymu fel lawr fwy. Mae wrth i drwy fywyd, un ar ôl llall, un darn o'r llunynyn, ar draws y llall ac yn plethu'r rhaff yma sy'n mor gryf. Chi siŵr o fod wedi gweld cychod, neu llongau falle, un o'n fwy perthnasol. Chi'n gweld llongau yn dod mewn i'r dociau, yma yng Nghaerdydd, ydych chi'n dychmygu fan yr hen ddyddiau, llongau mawr yn dod mewn, ac yna bydd y pobl yn gweithio ar y llong yn taflu'r rhaff anferthol. Bydd eisiau fod yn gryf i ddal y rhaff i fyny. Dwylo yn mynd o gwmpas yr haffau mawr yma, a'i clymu nhw'n rôl, maen nhw dal i gael o gwmpas y dociau a bai Caerdydd. Chi'n gweld yr hen bethau lle nhw'n clymu yr haff o gwmpas y darnau mawr metal yma, oedd yn ei dal nhw ac yn nhw'n troi nhw rownd, ac doedd dim modd i'r llong arnferth symud o gwbl wrth i'r tonnau fynd lan y lawr. Dyna pa mor gryf oedd yr haffau yma yn ei clymu'r llong ac yn cadw'r llong yn dyn wrth y lan mwyn nhw'n gallu llwytho be bynnag oedd yn yr hen dyddiau gyda ni, glo yma yng Nghaerdydd. Amhosibl oedd i'r llong symud. Ond mwy felly yw'r haffau y mae dyn wedi bod yn ei plethu drwy fywyd. Mor gryf yw'r haffau yma yn clymu'r enaid i lawr. Pan i chi'n dod ac yn cwestiynu rhyw bechod wrth rhywun heddi, i chi'n gweld nhw'n ffyrnigo, ac i chi'n gallu gweld y gafael sydd gan bechod arnyn nhw, chi'n dweud peidiwch chi a mentro tynnu'r pechod yna oddi arna i. Chi'n weld o fewn yr eglwys. Hyd yn os newch chi hyd yn oed crybwyll rhywbeth o fewn yr eglwys. I chi'n gweld, mae'r gwylltineb yn dod, a mae'r gafael sydd gan y bechod yna, neu'r bydolrwydd yna, arnyn nhw mor gryf, chi ddim un o'n gallu crybwyll y peth. Fe newn nhw adael y capel yn reit fuan os newch chi ddod yn agos i ddweud yn rhywbeth. Mae'n dangos chi faint mae pobl wedi deall o'r efengil, dwi ddim yn gwybod.
Mae hyd yn oed dweud wrth bobl am gadw'r sabath bellach, i ni'n ofni dweud hynny o'r pulpit, achos os ni'n dweud bobl cadw'r sabath, mae'n golygu, beth yw cadw'r sabath? Ni eisiau cadw'r Sul yn wahanol i dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener a dydd Sadwrn. Mae dydd Sul yn ddiwrnod ar wahân. Mae'n ddiwrnod i ddod i di'r arglwydd. Mae'n ddod i di'r arglwydd, nid unwaith, ond gymaint ag i ni'n gallu. Mae bron iawn i ni'n nod bod yna 2 oedfa dyn ni. Ac i grybwyll fod rhywun yn dweud i chi'n torri'r sabath drwy'n neud hyn a llall, chi'n gallu gweld mae'r haff yn ei clymu nhw lawr, maen nhw wedi bod yn plethu fe. Mae'n mater o arfer nawr. Dwi wedi bod i 20 mlynedd, 30 mlynedd yn mynd cadw'r sabath. Falle ddo unwaith. Bicio mas i'r siop, falle ai'r trath i gael barbecue bach, pa mae cwrdd pnawn di Sul mlaen, neu cwrdd nos Sul mlaen. Neu mae gêm bwysig mlaen, dwi eisiau gweld e. Cofio unwaith rhywun yn dweud wrthai. Siarad am y gêm bore di Llun oedd Cymru di wared i Sadwrn ar y Sul. A oedd pawb yn gwybod bod fi ddim wedi wylio fe. A dwedodd yr un person yma oedd gyda cefndir efengylaidd. Dweud, pam ti'n mynd i weld e? Nes i'n mynd i Sul. A gymerodd e tua 10 eiliad i'r geiniog syrthio. O ie, fi'n cofio bod pobl fel chi. Cadw'r sabath. Chi'n bobl od. Am raff. Mae hwnna o fewn yr eglwys. Pydych chi'n sôn am pob math o beth eraill, a llefydd anfoesol, mae llefydd o feddw dod, ac eich chi'n crybwyll a beth, o na, fedrwch chi ddim dweud na, achos mater o farn yw e, ond i ni'n gweld fan hyn, maen nhw fel raffau, yn clymu'r eglwys, mae'r eglwys wedi hen fynd, ond yw e? Does dim sancteiddrwydd, does dim ymwahaniad o'r byd o fewn yr eglwys, heb sôn am yn y byd. Pan i chi mynd mas i'r byd, mae'n rhemp, ond mae'n rhemp o fewn yr eglwys. Beth sydd wedi digwydd? Mae'r raffau yma wedi cael ei plethu dros blynyddoedd, dros ddegawdau. Mae wedi dod yn arfer, i ni'n gallu cyfynhau e, ni'n gallu beio chi am fod mor feirniadol. I chi mor llym, i chi mor gil. Sa chi'n bobl neis iawn ag eich? Ond nid dyna'r ateb bob tro. Ond am grif yw'r raffau yma, yn clymu'r enaid i lawr, ac mae'r enaid mor gaeth, ac fe a ddelir a'r raffau ei bechod ei hun, mor dyn yr afael, mor gadarn y gaeth ywed. Mae rhai pobl yn ôl pob sôn yn meddwl wrth nhw fynd yn hyddach, fydd y temptasiynau yma, falle rai cnawdol i ni'n sôn yn y benod hon, yn lleihau, achos bod nhw'n mynd yn hun. Ac yna fe allan nhw edifarhau bryd hynny. Ond na, mae'r afael yn dynach a'r raffau yn dynach ac mae cyfiawnhad ei hun o'r pechod yn dod yn fwy. Mae'r enaid gyda goedran yn mynd yn galetach. Yr awydd i newid yn lleihau. Yr awydd i edifarhau bron a diflannu. Ond ydyw yn wir, dros y canrifoedd, fod yna eneidiau diri mewn oedfaon ffyddlon, yn clywed pregethu ffyddlon, a rhybuddir yr eneidiol yma Sul ar ôl Sul, am y byd a'i bethau, am y peryglon a'r temptasiynau, am ddiwedd y lôn i'r temptasiynau hynny hefyd, ac maen nhw yna o Sul i Sul, ac eistedd ac yn clywed, yn deall hyd yn oed, ac efallai dyma'r tragedi fwyaf yn cytuno ar neges yn ei pennau. Ac maen nhw dal wrthi'n plethu'r raffau awnant a chlymu lawr yr enaid yn dynach i gaethiwed. Yn rhoi'r ymddangosiad o ddeall a cytuno, ond eto gyd dros y lle, ymhellau'r byd. Chi'n gallu dychmygu larwm yn canu mewn adeilad mawr, larwm dan efallai neu beth bynnag, a pawb yn ffoi oherwydd y perygl sicr os aros yna, ond yna eneidiau pechadurus, be maen nhw'n wneud, yn anwybyddu'r larwm ac yn parhau fel petai yn cerdded nôl i'r fan y peryg. Dyna'r darlun sydd gyda chi fan hyn. Petai'r adeilad yma'n llawn o bobl a bod y clychau tân yn canu, mi fydden ni'n cael rhyw system o drefnu i bawb fynd allan trwy drysau diogelwch ac i fod yn ddiogel. Ond o ran yn ysbrydol, beth sydd â chi? I ni'n gweld pobl yn dod nôl tuag at y tân a'r peryg.
ac yn aros yn y fan. Maen nhw'n clywed y larwm, maen nhw'n clywed y peryglon, ond maen nhw'n dadle. Dwi ddim yn gwybod os yw e mor beryglus yna. Dwi'n nabod lot o Gristnogion sydd yn gwneud hwn. Dyna be mae pob un yn gwneud bellach. Sdim eisiau cadw bob Sul. Sdim eisiau cadw'r Sabath fel na, oedd hwnna'n hen ffasiwn, ni'n troi pobl i ffwrdd os sy'n i mor gaeth. Dwi ddim eisiau i bobl, dwi'n gweithio nhw'n meddwl fy mod i'n od, nad ydw i'n mynd i'r mannau o feddwdod ar nos Wener, dwi'n mynd i ddod gyda nhw, a dwi'n mynd i ymuno gyda nhw, achos dwi'n gallu dangos rheolaeth yn ôl pob sôn. A beth i chi'n sôn amdano mor hen ffasiwn? A beth yw hwnna? Yw plethu yr haf yn dynach ac yn clymu hunan lawr mor gaeth. Mae'n driennus yn dweud, dwi'n mynd i weld e. Yn byw fel nad oes na ddiw, bod nhw'n dweud bod nhw'n credu rhai. Rhai'n dweud bod nhw'n credu'r pethau yma, ond eto i dal i plethu, heb sôn am beth sy'n digwydd yn y byd. Mae'r plethu sy'n mynd mlaen fyna. Wel, gyda chi ni symud ymlaen, Ffolineb dyn, ei anwirydd ei hun a ddeil yr aniwiol, ac efe a ddelir a rhaffau ei bechod ei hun. Mor ffôl yw dyn. O feddwl trwy bywyd, mae wrthi yn ychwanegu at y llunynau yma, sy'n cryfhau'r haff sydd yn ei glymu lawr. Mae'n ddigon glwm yn barod, mae'n ddigon caeth, ond mae wrthi yn clymu hun yn fwy tyn. Mor ddeniadol yw'r pechodau yma. Ger efallai'n gwybod y drwg mae'n achosi, mae'n parhau i blethu. Am Ffolineb. Ffolineb dyn yn perswadio ei enaid na fydd na gosb am ei bechodau. Yn dweud bod pawb yn yr un cwch. Dwedant, os oes yna ddiw, yna rhaid y bydd yn edrych yn fwy ffafriol arnyn nhw o gymharu a llawer yn y byd. Dwi gymaint neisach na pobl eraill. Croesi bysedd. Am siarad ffôl. Am siarad llawn anwybodaeth. Croesi bysedd fyddwch chi yn iawn, fydd Duw yn edrych arnoch chi'n ffafrol. Fod gair Duw yn dweud yn wahanol, i chi'n gobeithio fod gair Duw yn anghywir. A chi'n gobeithio bod Duw di anghofio. Ond mae'r adnodd blaenorol yn dweud bod Duw di gweld pob peth a cofio pob peth ac wedi arsylwi ar pob peth. Am Ffolineb yn ymddangos yn fwy ffôl pan yn gweld rhyfeddod yr efengil. Mae Ffolineb dyn mor ffôl pan mae'n plethu ei raff ei hun sydd yn ei gaethiwo fwy, ond am Ffolineb sydd yn edrych mor ffôl o gymharu ar efengil. Pan yn cymharu'r efengil yng Nghrist a chryfyddau eraill i ddechrau da, ceir cymaint o ddisgwyliadau ar unigolyn yng nghrefyddau'r byd. Os ewch chi edrych ar unrhyw grefydd yn y byd, mae yna gymaint o ddisgwyliadau, gymaint o bethau sy'n rhaid chi wneud, gymaint o lefydd sy'n rhaid chi fynd, gymaint o bethau sy'n rhaid chi wisgo, gymaint o bethau gyweddiau sy'n rhaid chi i'w dweud, ar yr adeg iawn, yn y lle iawn, yr arogl darthau'r holl bethau yma, ofalus am bopeth i chi'n i'w wneud. Mae yna gymaint o reolau. Ac wedi'r holl ddisgwyliadau, dyw e ddim yn dod â heddwch i'r enaid. Does dal dim sicrwydd, does dal dim modd iddyn nhw gysgu yn y nos yn gwybod fod ei henaid yn saff. Dyn nhw dal ddim yn gwybod ydyn nhw wedi bod yn ddigon da, yn ddigon crefyddol, wedi rhoi digon o arian, wedi gweddio ddigon o weithiau, wedi fod ar ddigon o berer ein dodau. Mae'n driennus yn diwy, o gymharu ar efengil. Ceir y pwysau orfod cyflawni'r holl weithredoedd yma. Mewn rhai crefyddau, hyd yn oed o fewn yr un sydd yn galw yn Gristnogol, y talu'r arian i goffrau'r eglwys. Ond nid felly'r efengil. Mae'r efengil mor wahanol i bob un crefydd. Fe wahoddir y sawl sydd wedi gweld i methiant. Fe wahoddir y sawl, y rhai sydd yn teimlo'n llwythog ac yn flinderog. Y sawl sydd yn teimlo ei hiogrwydd fel mynyddoedd byd, yn gwasgu lawr ar ei hynnyder. Rhai sydd teimlo'r haff. Chi roed i gael haff ar eich croen? Mae cortyn yn ofnadw, mae'n gallu rhwygo'r croen. Ond meddyliwch chi am y raff mawr cryf, garw, yn rwbio yn erbyn y croen, mae'n ofnadw.
Ond dyma beth yw'r efengil. Mae'r efengil ar gyfer y rhai sydd o'r diwedd yn teimlo'r haff. Maen nhw wedi bod yn ei plethu hyd yn oed, yn ei clymu nhw lawr, a maen nhw'n teimlo'n gaeth. Yr rhai sydd wedi trio gwella ei hunan, ond sydd yn dal i weld ei bod yn dod mor fyr o safon Duw, gwahoddi'r rhain i ddod at yr un sydd wedi cyflawni pob dim yn barod ar ei cyfer. Hynny yw, fe ddaeth Crist i ddelio gyda'r rhaffau sydd yn ein caethiwo ni. Fe ddaeth Iesu Grist i gadw'r gyfraith a bodloni'r tad yn ein lle. Gan amhosibl yw i ni i wneud dim iachub yn hyneidiau ni'n hunan. Dwi ddim yn bosib i ni'n rhyddhau ein hunan o gaethiwed pechod, o'r rhaffau yma sy'n yn clymu ni lawr. Dwi ddim yn bosib. Ni allwn ni dynnu'r un rhan o'r raff oddi ar ein hyneidiau. Chi'n dychmygu beth ych chi gael clymu lawr gyda'r raff a lapio rownd a'i blethu mewn, a'i glymu, a'i dynnu yn dyn a raff arall, ac yna chi'n trio codi un bus a chi ddim yn gallu, mae'n tynnu chi lawr, ond mae'n fwy difrifol na. Mae'r pechod mor dyn, a dyma be mae'r enaid sydd dan ar gyhoeddi, a maen nhw wedi dod o'r diwedd i weld bod nhw'n gaeth a ddim yn gallu gwneud dim byd i wella ei hunan, nac i ryddhau o'r hyn sydd yn ei clymu nhw lawr. Ond am ffolineb wrth feddwl pa mor syml yw'r efengil, daeth Iesu Grist i dynnu'r rhaffau i ffwrdd. Dyw'r efengil ddim yn galw arno ni fod yn ddiwynyddion o fri. Dyma chi ffolineb arall dyn. Dyw'r efengil ddim yn dweud rhaid i chi ddysgu'r holl Beibl a deall yr holl athrawiaethau ac i fod yn ddoethuriad mewn diwynyddiaeth. Dyw ddim yn gofyn am allu mawr. Does dim rhaid deall dirgelion o'r mwyaf mwyn bod yn rhan o fendithion yr efengil. Mae e mor ysyml. Llawn dirgelion. Mae'r efengil yn galw arno ni edifarhau a chredu. Does dim un crefydd arall yn dod yn agos i hyn. Mor gaeth yw dyn. Nid yw yn gallu gweld, nid yw am weld, nad oes rhaid gwneud dim ond credu. Tybio ni, petai ni'n mynd o gwmpas Cymru'n pregethu yn yr hyn sydd ar ôl o gapeli a dweud hynny, fydda yna nifer yn dangos y drws i ni'n reit gloi. Ac os nhw'n ddigon parchus i beidio wneud hynny, yn sicr dyn nhw ddim yn gwahodd chi nôl yr ailwaith. Cos maen nhw'n licio'u crefydd nhw. Maen nhw eisiau gwneud lot o bethau yn eu crefydd nhw. Dwi eisiau cael clod am yr holl bethau dwi wedi gwneud, a dwi eisiau gallu cael yr haffau o bechod am ynglymu fi lawr. Maen nhw wedi creu rhyw grefydd anhygoel. Dwi'n mynd i cyrraedd Duw yn fy ffordd y hunan, diolch yn fawr, ac hefyd dwi'n mynd i cael rhaffau o glymu fi na lawr i bechod y rai dwi'n hoffi. Ond dyna yw sefyllfa crefydd. O mor gaeth yw dyn. Dwi ddim yn gweld nad oes rhaid gwneud dim ond credu. A pan yn dod ar ei draws dwi ddim eisiau fe. Dwi ddim yn deall nac am ddeall. Mae trwy ffydd ac hynny'n rhodd o Dduw. Am ffolineb i fyny cyfrannu pan fod y cyfan wedi i'w wneud yn ein lle. Fedrwn ni ddim cyrraedd y safon. Mae'r arglwydd wedi dweud wrthyn ni, does dim modd i chi gyfrannu. Y mae fy mab, y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Ffolineb dyn yn ganlyniad ei bechod, mae'n ddall i fendithion sydd yng Nghrist. Mae ei bechod yn ei dwyllo i'w gari a pharhau yn ei bechod. Mae ei bechod yn peri iddo droi gefn ar Grist. Mae e mor druenus yn dyw hynod o fewn Cristnogaeth a chrefydd. Mae'r enaid mor gaeth. Dyn nhw ddim am glywed yr efengil, dyn nhw ddim eisiau'r efengil, maen nhw'n cysau'r efengil, maen nhw'n dweud mae'r rwydd. Ond nid yw'n dangos i chi ffolineb bod dyn am ychwanegu at ei iachawdwraeth, at ei achubiaeth, mae am wneud rhywbeth. Ond mae'r Beibl yn dweud fedrwch chi wneud dim byd. Mae ffolineb dyn yn druenus. Mae mor ddall, mae mor farw. Wel, yn olaf, un gwaredwr. Am adnod, ni'n dyfynnu'n aml, Ioan 14, adnod 6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi, sef Iesu Grist.
Un ateb sydd I broblem dyn ac am broblem. O'i flaen mae tragwyddoldeb. Tragwyddoldeb yn dioddef cosb am ei bechod. Yr holl glochtar fod dyn yn gaeth. Mae dal yn gaeth. Mae wedi glymu lawr a hyn fwy wrth iddo ychwanegu llunyn ar ôl llunyn i'r haff sydd yn ei glymu lawr. Mae'r sefyllfa mynd yn fwy triennus wrth I bob wythnos fynd yn ei flaen. Ond ydyw yn dri sy'n ni'n ei weld yn ni? Ni wedi weld y sawl ni wedi gweld dros y blynyddoedd sydd wedi dod I glyw ar y fengil ac yna mae wythnos yn mynd heibio, mis yn mynd heibio, 6 mis blwyddyn yn mynd heibio. 2 flynedd yn mynd heibio a 2 flynedd o blethu yr haff yn gryfach ac yn clymu nhw'n lawr yn dynach I bechod ac i'r byd. Ac yna mae 2 flynedd yn troi'n 5 mlynedd o blethu llunyn ar ôl llunyn o'r bechod ac yna mae degawd yn ymddangos. Degawd, 20 mlynedd. Cyn I chi droi rownd, bydd hanner canrif wedi mynd heibio. Dwi'n abod rhai lle mae'n hanner canrif wedi mynd heibio. A maen nhw wedi treulio hanner canrif yn plethu'r llunyn I droi mewn I raff a I clymu nhw fwy lawr tro ar ôl tro. Ond dyma I chi ryfeddod sydd yng Nghaerdyw, sydd mor wahanol I neges y byd. Y byd yn dweud, gwnewch beth y mynwch chi, credwch beth bynnag y dywyswch credu, ond dywed y byd bod sawl ffordd at Dyw. Dyna beth mae'r byd yn dweud, ond nid felly dywed Gaerdyw. Mae Gaerdyw yn dweud wrthon ni, dywed Crist ei hun wrthon ni, un ffordd sydd yna I ryddhau chi o'r gaethiwed. Un ffordd. Un gwaredwr sydd na I achub chi o'ch cyflwr chi. A fe ddwedodd Iesu Grist, mae fe oedd y ffordd hwnnw. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. A does neb yn dod at y tad ond trwyddo fi, dwedodd Iesu Grist. Un ffordd sydd na I ddelio gyda'r haffau yma. Does neb arall yn gallu rhyddhau'r haff sydd yn caethiw o'r enaid, yn gallu stopio'r arfer o bechod. Fe ddath Crist lawr o'r nefoedd I ddelio yn caethiwed. Achos yno ar y groes, fe gymerodd gosb am ein pechodau ni, am yr haffau ni. Ac yno ar y groes, fe berodd efo modd I rhyddhau yr haff. Dwi'n yr ysgol yn aml, achos ysgol gynradd yw e. A'r ddyletswydd iard ydw, ddim yn rhwydd pan mae cemdos da chi. Maen nhw'n dod anat ei trwy'r amser yn dweud, Mr. Hyan, newch chi glymu caref y sgidiau. Achos maen nhw'n chwarae pêl-droed, a maen nhw'n syrthio, fi'n dweud wrthyn nhw, fi'n dweud nhw'n trwy amser, ti eisiau mynd I casualty? A maen nhw'n edrych yn nhw fi. Achos ti'n mynd I syrthio, ti'n mynd I torri dy goes a bwmpo dy ben. O, iawn. A maen nhw'n dod lan at ei, a fi'n dod ac fi'n neud I lasys nhw lan. Ond ambell waith, maen nhw wedi trio neud ei hunan. A maen nhw wedi tynnu ar yr ddwy ochr. A does dim gewyn digon da da fi, a fi fy'n amser hir yn trio dadneud y cwlwm sydd yn y llunyn, yn y cortyn, yn yr haff, a fi'n mynd, a fi fel hyn, a fi fy'n am amser hir, ac allai ddweud hyn wrth chi, yr eiliad dwi'n dechrau teimlo mymryn o ryddhad, a mae'n dod mas, mae yna rhyw deimlad dwi wedi llwyddo. Ac yna dwi'n gallu gwneud y lasys a ffwrdd nhw I chwarae pêl-droed. Ond rhaid ddweud hyn wrth chi, pan mae enaid yn dod at Grist, a mae pechod wedi glymu'r enaid lawr mor dyn ac wedi tynnu dyn. A maen nhw wedi bod yn tynnu wrthi. Alla ambell waith wedi bod yn tynnu wrthi achos pidwch chi a dweud wrthon ni beth I wneud. Os dwi eisiau cyd-fyw, os dwi eisiau meddwi, os dwi eisiau rhegi, os dwi eisiau torri'r saboth, os dwi eisiau cysgu mewn tan bryd bynnag, os dwi eisiau neud ar llall, os dwi eisiau bod yn hunanol, os dwi eisiau troi cefn ar Dduw, os dwi eisiau neud beth bynnag nhw, rhestrwch chi beth bynnag, ac maen nhw'n tynnu ac yn tynnu ac yn tynnu, ac mae'n fwy caeth ac yn fwy caeth, a dyn nhw ddim yn gallu dod o'na. Ond yna, falle, bod dechrau gwaith yr ysbryd glân. Ac maen nhw'n dod I weld bod nhw'n gaeth, ac yna maen nhw'n trial dod yn rydd, a maen nhw'n trial gwella unan, ond maen nhw'n methu bob tro, maen nhw'n symud, maen nhw'n neud y beth yn waith, ac maen nhw'n dod i'r pwynt dwi ddim yn gallu rhyddhau fy hun o'r cwlwm yma. Mae mordyn, mae'r haffau rhy fawr, dwi ddim yn gallu gwella fy hunan, ac mae tragwyddoldeb o fy mlaen I. Ond am eiliad, bydd pob Cristion yn tystio I hyn, pan fod yr ysbryd glân yn rhyddhau'r gafael. A mae'n dod yn rhydd.
Ac mae'n derbyn yr rhodd o ffydd i bwyso ar Grist. Ac ymddiried fod Iesu Grist wedi talu'r pris ar y groes am ei bechod. Fod yr haffau cael ei taflu ffwrdd, y cadwynau cael ei taflu ffwrdd. A mae'r enaid yn saff hyd tragwyddoldeb yng Nghrist. Am eiliad. Am eiliad o'r rhyddhad. Yn rhyddhau'r enaid o'r maglau. O sgwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y caniau newydd fydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. Fe genir ac fe genir yn rhagwyddoldeb maith, o sgwelir un pererin, mor llesg ar ben ei daith, a girwyd mewn tymhesloedd, a olchwyd yn y gwaed, a ganwyd ac a gadwyd trwy'r iachawdwriaeth rhad. Os dofi drwy'r anialwch, rhyfeddaf fyth dy ras. Am hennaid i lonyddwch rôl ganwaith golli'r maes, a'r maglau wedi torri, am traed yn gwbl rydd, os gwelir fi fel hynny, tragwyddol foli a fydd. Fi yn rydd o fy nghaethiwed, o fy mhechod, o'r pechod sydd wedi fy nghlymlu fi lawr. Fe fydd yn rhyfeddol. Pwy sydd wedi gwneud hyn? Iesu Grist. O, nes di ychwanegu at y beth? Sut allai ychwanegu at y beth? Fedrai ddim un o datod un llun yn un bach. O mae Crist wedi tynnu'r maglau a'r haffau a'r cadwynau yn llwyr yn rhydd. Am nerth a welwyd pan dalodd Iesu Grist y pris am ein hachubiaeth, pan gymerodd ein cosb yn ein lle, iddo atgyfodio'r bedd yn fuddigoliaethus. Am nerth oedd yna yn yr atgyfodiad. Dim ond Iesu Grist sydd ar nerth i dynnu'r haffau, y maglau oddi o ar ein heneidiau. Ond mae wedi dweud, dyma i chi, does dim crefydd arall yn dod yn agos. Mae wedi dweud, dewch ata fi. Ni fydd gwrthodiad i'r un henaid a ddaw yn waglaw at o ef. Am wahoddiad, Eseia'n dweud yr un peth. O dewch i'r dyfroedd. Bob un y mae syched arno ie, yr hwn nid oes arian gan o dewch, prynwch a bwytewch. Ie, dewch, prynwch, wyn a llaeth heb arian ac heb werth. Dyma beth sy'n anhygol, mae rhywun sydd yn gaeth ddim yn gallu dod. Ac eto gyd mae'n gallu dod. Sut mae hwnna'n bosib? Dwi ddim yn gwybod. Yr unig beth fi'n gwybod yw fod yn bosib. Mae rhywun sy'n cael ei glymu lawr gan bechod yn gaeth gan yr haffau, ond eto gyd yn dweud dewch. A mae syched arno, doedd mae'n gallu cyrraedd y dŵr, ond mae'n dweud dewch. Dewch ata fi bob un a mae syched arno. Dewch prynwch, bwytewch. Dewch prynwch wyn a llaeth heb arian ac heb werth. Paham y gwerwch arian am yr hyn ydyw fara, ac llafur am yr hyn ydyw yn digoni. Gan wrando grandewch arna fi a bwytewch yr hyn sydd dda, ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Gogwyddwch eich clist a dewch ataf, gwrandewch a bydd byw eich enaid. Mae bron iawn di symleiddio fan hyn. Gogwyddwch eich clist. Gwrandewch. Mae fel y sam dyrchafaf y llygaid i'r mynyddoedd. Edrychwch tuag at Crist, a bydd byw eich enaid, a mi a wnaf gyfamod tragwyddol â chwi, sef sicr drigareddau Dafydd, mae di addo na fyddwch chi'n cael eich clymu byth to. Ond am ffolineb dyn, am afael sydd gan bechod, ond y llawenydd yw hyn, bod yna ateb i'r gaethiwed. A'r ateb yw Crist. Dyna pam y dath i'n hachub ni o'n caethiwed, o'n pechod. Mae fi'r ffordd, dydodd Iesu Grist, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwof fi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am ei waithaf ar y ddaear yma, yn cyflawni'r gyfraith yn ein lle, yn diolch am ei farwolaeth ar y groes, yn talu'r pris am ein pechod, yn rhyddhau ni o gaethiwed, ac am y fuddigoliaeth
a geir yn yr atgyfodydd am nerth, ac yn diolch bod na nerth i'n rhyddhau ni o gaethiw, y tyrd gweithio yn ein plith, arwain yn eidiau a droed y groes, sy'n ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant yn harglwyd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 526, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. 526 yn ei sefyll i'w chanu. Nawr bydd wedi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda'ch wi oll hyd byth.